Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le mawˬ chehˇ ve awˬ ha, a ciˉ nyi leh awˬ ha chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ pon le. Na nyi leh hk'awꞈ piˇ sheˍ. Naˍ liꞈ mawˬ k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ g'a te cawˇ ve yawˇ kanˉ yoˬ. Car, kanˉ mawˬ k'o, kanˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aw kuiˬ lo gaˬ kuiˬ lo awˬ te lo shiˍ k'ai g'a ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve kanˉ lehˬ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Aˉ puˍ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ veuꞈ awˬ hk'a dehꞈ hteˇ leh aˉ hk'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Liꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a gaˬ leh g'a henˇ ve yoˬ. G'a henˇ hk'awꞈ nawˉ meuꞈ ve ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a leh hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve yawˇ kanˉ liꞈ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o, maˍ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ leh, maˍ ve chaw hk'a dehꞈ na g'a leh, maˍ ve hk'e cuˇ yiˍ maˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ yawˇ kanˉ g'a cuˇ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Taˍ nuꞈ teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ k'o yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te leh maˇ heˆ ve te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ ma pa haˉ cawˬ le chi beuꞈ. Leh ngaˬ hui sheh k'ai paˍ yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve le, tawˆ e kaꞈ maˇ tawˆ e le. Chehˇ hk'a chehˇ ve laiˉ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve kanˉ k'o yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve awˬ ha k'o oˇ ca te maˇ hpehꞈ. Nyiˇ moˍ cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ moˍ leh maˇ daꞈ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'o g'uiˬ yehˬ tuˬ te puiˉ. Awˬ kaˍ teˇ moˍ k'o maˇ hpehꞈ law da ra chi awˬ hk'aw ceh teˇ moˍ le. Daꞈ jaˇ ve leh maˇ daꞈ jaˇ ve nyiˇ moˍ teˇ k'o hpehꞈ ve a. Ngaˬ hui heh ti caˇ ve maˇ k'oˆ te mi k'o, yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'a g'a te g'a htaˇ, g'a caˇ ve leh awˬ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'aˇ hteꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a laˇ ve yaˇ hk'aw lo g'aˇ ciˉ nu ve heh ti caˇ k'o, shu yawˇ awˬ pon ceh teˇ te ve law. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te leh le shu awˬ pon kaꞈ te leh k'awꞈ hawˉ caˇ g'a k'o, caˬ shiˍ caˬ hk'a kaꞈ hk'awꞈ ma g'a caˇ leh awˬ bon cawˬ tuˬ le. Awˬ lawn k'o mehˬ jaˇ ve caˬ shiˍ chi hk'aw hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve law mehˍ. Meuˇ hk'aw awˬ hk'e le maˇ mehˍ. Chi beuꞈ caˬ suhˉ caˇ ve caˇ mehˍ jaˇ. Mawˇ te ve teˇ g'aˇ k'o, yawˇ kanˉ k'o yawˇ mawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ taiˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to na nyi tuˬ loˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ chi suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ chehˇ mehˍ, teˇ hk'awꞈ maˇ peuˬ ve leh le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve le, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ leh, dawˇ hk'aˇ chi hk'e taiˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ taiˍ laˇ ve htaꞈ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui te cawˇ ve. Hk'e ve k'o, ngaˬ hui maˇ te cawˇ kanˉ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te ve. Shu kanˉ kaꞈ ngaˬ te, ngaˬ te ngaˬ kanˉ maˇ te. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, hk'awꞈ ma pa cawˬ le k'oˆ leh, yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1 leh 8 chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ moˍ meh ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Tawˇ tcuh lonˉ chi taiˍ ve awˬ hk'aw chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ dawˇ hk'aˇ cawˬ la tuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ hiˉ jawˬ gaˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ca g'a tuˬ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ taiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Roˉmaꞈ 12 chi htaꞈ nyi hk'aw awˬ lawn lonˉ shehˆ taw pehˬ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le g'a te cawˇ ve shehˆ ceuˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve, laiˉ g'a na laˇ ve Liꞈ hpu 346 henˇ leh g'aw leh maˍ ve chi hk'aˬ teˇ taw le a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ awˬ pon lehˬ Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1 leh 8 yoˬ mehˍ. Chi ceh kaꞈ lawꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ chi teˇ maˬ chi pa taw, yaꞈ nyi a lawn chi teˇ maˬ laiˉ pawˆ g'a kaˇ jaw kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le kanˉ te gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ a shu yawˇ awˬ to a k'aw lawˇ g'a taˇ ve mehˍ. Kanˉ te gaˇ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ a shu yawˇ awˬ k'aw lawˇ maˇ taˇ, taˇ te. Nyi te chehˇ ve chaw k'o tawˆ e sheˍ k'oˆ gaˇ ve le hteˇ yaꞈ. Yaꞈ chehˇ awˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve k'oˆ ve a k'aw lawˇ chi awˬ to nyi ma chi G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ, maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te yawˇ kanˉ te hpehꞈ le. Hkehˉ chaw hk'e le te leh nawˬ yehˬ hk'aw ca chehˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ daꞈ leh yehˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ a miˇ maˇ piˇ laˇ k'o chehˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chi teˇ maˬ nyi hk'aw ka naˉ teˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a taˇ cawˇ le. Maˇ heˆ leh k'o aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ to chi g'a taˇ cawˇ le teˇ geh nyi gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, chaw hk'aw lo lawˬ hkawˉ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e lawˬ hkawˉ la ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ taˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Chi awˬ tehˬ awˬ na co ha taˇ k'oˆ maˇ k'oˆ mehˍ. Eˍlaˍsaˆ hkawˇ chaw hk'aw lo yaˇ ve awˬ to k'oˆ ce soma k'oˆ ve le, body sheˍ ngaˬ ve awˬ to tehˬ tehˬ awˬ to chi teꞈ a ve k'oˆ ve mehˍ, G'uiˬsha taˇ k'oˆ ve. Leh G'uiˬsha kanˉ te ve te co ha hpawˇ kanˉ te ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ ha kanˉ maˇ te, chaw suh ku kanˉ maˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teꞈ chehˇ ve awˬ to chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ meh G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw awˬ to chi teˇ maˬ kanˉ te ve chi pa taw, a k'aw lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ a k'aw lawˉ g'a taˇ ve. Leh taˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to k'oˆ ve yoˬ, teꞈ chehˇ a ve. Leh taˇ ve chi le, daꞈ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve chi g'a taˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ tawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ ve mehˍ. Chaw maˇ kaˇ jaw hk'e maˇ k'o, taˇ ve k'o awˬ to maˇ ca taˇ jaw maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui lawˇ kuiˬ yaˇ maˇ heˆ k'o neˇ htaꞈ yuˬ htaˇ, tawꞈ teˇ hpaˍ neˇ teˇ hpaˍ yuˬ htaˇ laiˉ ceuˬ te k'o taˇ htaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ma le g'aꞈ taˇ ve, vaꞈ taˇ ve, taˇ tuˬ awˬ ceuˬ taˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw to maˇ taˇ jaw mehˍ. Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw chi teˇ maˬ yehˇ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo awˬ ta yaˇ laiˉ g'oˇ htaˇ k'o, to nuˇ to shaˆ aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha taˇ k'o, oˇ teˇ ceuˬ awˬ ta g'aˇ hteꞈ piˇ ve. Cawˬ hk'aw lo lawˬ hk'awˉ laˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to taˇ k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ yawˬ ehˉ taˇ ve k'o, teˇ teˇ yawˬ ehˉ sheˍ yawˇ a hkaw aˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha piˇ ve, daꞈ kehˬ ve yawˬ ehˉ teˇ maˬ G'uiˬsha g'a taˇ ve. Oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ a k'aw lawˉ g'a taˇ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aw lonˉ tehꞈ ve kanˉ te gaˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha maˇ taˇ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha taˇ cawˇ le, ngaˬ awˬ to ngaˬ a shaꞈ chehˇ aꞈ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ chi teˇ maˬ te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw hk'awꞈ ve teˇ maˬ. Awˬ lawn chi aꞈ ca nyi ve k'o, Roˉmaꞈ chi kaˇ naˉ uiˍ 1 leh 16 maˬ ceuˬ ve, kaˇ naˉ uiˍ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ chi venˇbaˆ te leh venˇbaˆ awˬ hk'aw te le kaꞈ suh peuˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon uiˍ ve htaꞈ pa taw kaˇ naˉ uiˍ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, kaˇ naˉ uiˍ 4 te 11 k'oˆ a ve, leh ngaˬ hui chehˇ ve 12 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, chi teˇ maˬ awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ ma piˇ laˇ ve ngaˬ hui chi hk'aˬ ma maˇ kuiˬ kaꞈ hk'aˬ ma g'a ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ cawˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui shaˍ teꞈ hk'aˇ ceh 12 te 10 awˬ hk'aw lo chi awˬ lawn k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, nawˬ hui chaw k'awꞈ meuˇ a ve chi ponˬ aˉ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve, sha sha meuˇ a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ te cawˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ g'a taˇ ve chi teˇ maˬ bon uiˍ hkawˇ yaw cawˇ ve leh te cawˇ jaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ taˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, taˇ ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Chi teˇ maˬ yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Maꞈhtehˍ 7 21, teˇ nyi k'o ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. A tuˬ te ve chaw naˬ gu na piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ piˇ, ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ. Pa haˉ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve k'o, G'uiˬsha maˇ taˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ, hk'aˬ ma cuˇ caˇ kaꞈ te nyi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, G'uiˬsha maˇ heuˆ yaˇ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to a k'aw lawˉ G'uiˬsha taˇ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ taˇ ve. Taˇ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve mehˍ. Ka naˉ uiˍ 1 maˬ hk'aw, ka naˉ ehˉ 1 hk'aw hk'ai k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve. Taˇ ve chi ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha taˇ piˇ ve chi G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ ceh yaw maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve. Chi k'oˆ laˇ k'o, laiˉ g'aˇ cheˇ k'ai cawˇ ve mehˍ. Awˬ to ceh meuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ to chi nawˬ ve yoˬ maˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ te nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui hpehꞈ le yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'ai g'a na g'a cawˇ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te gaˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ le le g'a nyi leh na g'a cawˇ ve, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha a k'aw lawˉ g'a taˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui g'a le? G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e te cawˇ g'a le? G'uiˬsha bon uiˍ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi chi teˇ maˬ mehˍ. Hk'aw ma hk'aw ma peꞈ aꞈ hpu shi peꞈ aꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ to chi G'uiˬsha a k'aw lawˉ g'a haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ leh yawˇ a k'aw lawˉ g'a chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a loˍ cawˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve hk'aw laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a k'aw lawˉ kanˉ te gaˇ ve chaw yaꞈ nyi ngeh chaweh ve k'o lehˬ g'a taˍ cawˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to a k'aw lawˉ G'uiˬsha g'a taˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ le le maˇ te maˇ hpehꞈ ve g'a te cawˇ jaˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha taˇ ve ceh maˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve mehˍ. K'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e ceh taˍ-oˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a pa la ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw suhˉ hpehꞈ la ve chi chaw hpawˇ yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ ceh htaꞈ ma g'a caˇ leh uiˍ la k'o, awˬ g'a caˇ nyi cuˇ g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ htaˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ a yaˇ htaˇ uiˍ la ve maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ maˬ taˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ g'a uiˍ la ve mehˍ. Maˇ uiˍ la ve chaw kanˉ te maˇ hpehꞈ. Chi teˇ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ oˇ haw teˇ hkeh yaˇ ehˉ haw ehˉ toꞈ la mehˍ ve ceˇ. Facebook hk'aw nyi k'o mawˬ hehˉ. Oˇ haw hteuꞈ ca k'aˆ caˇ la leh meuˇ hk'aw loꞈ la leh, yaˇ chi hk'e te mehˉ piˇ ve aꞈ. Haw yaˇ ehˉ chi teˇ hkeh haꞈ shaˉ ve ca nyi ve k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o haw chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ ve kaꞈ chaw ehˉ ca dawˇ nyi maˇ heˆ. Haꞈ k'aˉ jaˇ awˬ lawn k'o, nuˇ cuˇ maˇ g'a dawˬ k'o hk'awꞈ ma leh yawˇ suh sha jaˇ ve, suh sha jaˇ la ve, maˇ heˆ k'o a naˍ laiˉ ceuˬ kuiˉ la ve chi pa taw, mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cuˇ leh yawˇ hawˬ ehˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve mehˍ. Teˇ nyi nyiˇ cuˇ g'aꞈ hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma dawˬ na maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma dawˬ kaꞈ nyiˇ cuˇ chi yawˇ awˬ e ve hk'e le maˇ daꞈ ve yaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, co hpawˇ hk'aˬ hk'e chehˇ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ g'a k'ai, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve ka naˉ ehˉ 2 hk'aw ceh k'oˆ ve mehˍ le. Chi miˬguiˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve leh nyi ma cawˇ jaˇ leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feu daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la hk'e k'oˆ a ve. Tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, a yeˆ uiˍ jaˇ ve chaw hk'aw lo k'oˆ lawˬ hkawˉ laˇ ve chaw miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Miˬguiˬ chaw hk'aw lo yaˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi suhˉ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ, te hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve hk'e ceh yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˍ ve, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, yaw hk'aˇ, te hk'aˇ, heuˆ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve k'oˆ ve yoˬ, miˬguiˬ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve k'ai jaˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hk'o, laˍzaˍvaˍ awˬ lawn ciˉ shiˍ gaˇ ve ngaˬ hui chi beuꞈ chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ shiˍ ceuˬ gaˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh teˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn taˍ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi yonˍ hk'aˇ ศาสนา taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ kaꞈ ศาสนา, ศาสนา yonˍ hk'aˇ teˇ taˍ uiˍ jaˇ ve mehˍ. ศาสนา k'oˆ laˇ teˇ le kaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ngaˇ hk'awꞈ te teˇ suhˍ ha hiˉ ha hk'awꞈ gaˬ laˇ ve hk'e le oˇ ve awˬ ceh maˇ yehˇ-oˬ mehˍ. Oˇ caˬ bvuhˇ hui yawˇ hui Roman Catholic hui te ve a shiˍ leh oˇ hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ve ศาสนา chi heˍ laˇ ve teˇ ngaˇ hk'awꞈ lo k'oˆ le maˇ yehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ca le, awˬ lawn ca ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ hpehꞈ laˇ k'o awˬ lawn hk'a dehꞈ taˆ g'a ve yehˇ, tehˆ g'a ve yehˇ ve awˬ hk'aw lo chi, oˇ ve science le วิทยาศาสตร์ law kaꞈ tehˆ g'a hk'aˬ hk'e te leh heˆ maˇ heˆ kaꞈ tehˆ g'a awˬ lawn na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ k'o, maˇ yonˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ suhˍ hiˉ ha hk'awꞈ nawˉ chi beuꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Yonˍ ve aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ-oˬ. Cawˇ maˇ caˇ awˬ lawn kaꞈ maˇ ca ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ca le. Ngaˬ a loˍ cawˇ laˇ, ngaˬ haꞈ yuˬ g'a laˇ, ngaˬ cawˇ a laˇ, chi teˇ maˬ teˇ ca ve kaˇ laˇ hk'aw relativism k'oˆ ve le chi teˇ maˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ taˍ ve yoˬ chi beuꞈ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai k'oˆ k'o G'uiˬsha a loˍ te k'oˆ hk'aˬ hk'e te tuˬ le chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ nyi sheˍ. Ngaˬ mehˆ shiˍ nyi maˇ cawˇ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ maˇ heuˆ hpehꞈ, ngaˬ maˇ te tiˉ te ve, aˬ htoꞈ ma cawˇ maˇ cawˇ k'o ngaˬ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te ve aꞈ. Chi pa taw chi beuꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi beuꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'oˆ ceh hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ teˇ caˆ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˬ ve ngaˬ hui chehˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chi a k'aw lawˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le chi g'a dawˇ nyi leh, kanˉ te gaˇ k'o maˇ uiˍ la k'o te maˇ g'a mehˍ. Yaˇ ehˉ co hpawˇ ve G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a, yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ huˉ yiˍ maˇ g'a hk'aˬ hk'e te kanˉ te hpehꞈ le. Liꞈ hpu k'oˆ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ teꞈ te-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ haˉ awˬ nyi lehˬ, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh shiˍ leh awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ sha jaˇ sha jaˇ sha jaˇ teˇ dawˇ ve le, sha hpawˇ cawˇ jaˇ cawˇ jaˇ teˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha maˇ cawˇ k'o kawˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te tuˬ le ve teˇ hpaˍ le, a yeˆ uiˍ jaˇ ve kaˇ naˉ ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chaw hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ pa ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Laˇ awˬ hkawˇ hk'aw lo maˇ yaꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo a loˍ k'oˆ ve le, miˬguiˬ ve le awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh nyi ma awˬ suhˉ pa ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo k'oˆ leh pa ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ca nyi k'o cawˬ ve awˬ hawˉ te meh le, k'awꞈ pa ve ceh k'oˆ law. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ca nyi k'o pa ve k'oˆ chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Pa ve chaw hk'aw lo chi awˬ hk'aˇ awˬ yaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh pa ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e pa gaˇ leh pa ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ leh pa ve leh tawˇ hkawˇ pa ve k'oˆ chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ chi vaˇ วิทยา henˇ ve chi shiˍ cawˇ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ laˇ awˬ yaˇ maˇ kawˍ tawˇ hkawˇ chi metamorphosis k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve to nuˇ to shaˆ chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la pa la ve chi bvuhꞈ lonˉ k'aꞈ hteˇ awˬ meh chi k'oˆ ve mehˍ. Bvuhꞈ lonˉ k'aꞈ chi peuꞈ maˍ te leh awˬ hpeu te leh awˬ k'oˆ cawˬ ve le hk'e te teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e hpehꞈ la ve chi pa ve k'oˆ le. Heˍlaˍsaˆ k'o hteˇ chi teˇ maˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Chi a cuˇ ve hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ peuˬ muiˬ hpehꞈ chehˇ a mawˬ cawˬ paˇ. Cawˇ peuˬ muiˬ hk'aw kaꞈ chehˇ a mawˬ. Laiˉ g'aˇ k'o peuˬ muiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ laˇ. A shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi sheˍ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chi ngaˬ Maˇ uiˍ la sheˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la g'a-oˬ. Maˇ pa sheˍ, G'uiˬsha hk'aw maˇ uiˍ la. Chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu bvuhꞈ shehˍ hpaˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ shu yawˇ to G'uiˬsha hk'aw awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve uiˍ la gaˇ oˇ hk'e maˇ k'o, awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e te g'aꞈ yuˬ g'a le. Awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ ceh G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ a loˍ teˇ te k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te piˇ la g'a le. K'awꞈ pa k'awꞈ pa k'o maˇ heˆ, k'awꞈ tawˆ la ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la cawˇ ve, yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a ve na sha jaˇ, hkui taˇ hpiˆ puˍ piˇ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ mawˬ nyi htaˇ, shaˍ te te hk'a dehꞈ maˇ te k'o, hk'a dehꞈ uiˍ la ve gu chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve leh, chaw mawˇ teˇ maˬ k'o g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ teˇ mawˬ hk'a te uiˍ la tuˬ k'awꞈ gu chehˇ laˇ. Chi ngaˬ hui kaˇ yuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve kaꞈ hteˇ ca k'oˆ k'o, chi htaꞈ ca nyi tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve k'o, uiˍ la ve kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha cawˬ laˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a uiˍ la cawˇ yaˇ ehˉ hk'e taˍ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ nawꞈ la ve cawˬ ve laˇ g'a k'o cawˬ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ 10 hk'awꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e ceh le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw mawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve laˇ. Maˇ uiˍ la laˇ g'a chi hk'e hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ laiˉ taw cawˬ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ, leh Kawˇrenˍhtuˆ ceh caꞈ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ, Peˍtruˆ kaꞈ bvuhꞈ maˇ k'oˆ, cawˬ ve maˇ uiˍ la. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ uiˍ la yuˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tuˬ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ, leh awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ, awˬ miˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ, yaˇ k'o daꞈ jaˇ ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a hiˉ g'a jawˬ ve mehˍ. Leh k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve hk'aw lo g'a uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te g'a uiˍ la tuˬ le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ cuˇ k'o haˍ jaˇ yoˬ ve teˇ hpaˍ. Leh kanˉ te gaˇ ve pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a shu yawˇ awˬ to maˇ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha mawˇ maˇ shawˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maˇ henˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la leh kanˉ te g'a tuˬ le oˇ hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ taˍ ve. Henˇ yuˬ gaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ, yaw ve, te ve, dawˇ ve chi a shaꞈ hk'a peu-eˬ chi a shu awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ k'oˆ ve te jaw ve cawˬ suh le, laꞈ tcuhˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te ve le, verse band k'oˆ ve, cawˬ bvuhꞈ a ve WW leh k'o J leh D le, What would Jesus do? Chi hk'e te bvuhꞈ piˇ ve chi hk'aˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chaw ceuˉ nyi sheˍ k'o, Yeˍsuˆ k'o te laˇ, chi hk'e Yeˍsuˆ k'o yaw laˇ, Yeˍsuˆ k'o caˇ laˇ, Yeˍsuˆ k'o chi kaꞈ k'ai laˇ, hk'a dawˇ kehˬ. Yeˍsuˆ k'o chi hk'e yehˇ laˇ, chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ na nyi k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ k'o chi hk'e te ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ leuˆ tuˬ k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ nehˉ ve chaw le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui pa leh uiˍ la mvuh la tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ yuˬ mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a cuˇ ve mehˍ. Leh Liꞈ hpu k'oˆ ve, chi k'oˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui le nawˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le uiˍ la ve awˬ yanˇ mehˍ. Taˇ law, law k'o awˬ yanˇ hk'e ceh suh leh maˇ uiˍ uiˍ te leh awˬ yanˇ suh k'ai la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ g'aˇ pa ve k'oˆ htaˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ จิตรกร k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ ceˇ yehˬ le, artist le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi teˇ maˬ yawˇ te tawˆ a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, Michelangelo k'oˆ ve le chi lehˬ. Chi lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ha te tawˆ a ve, haˉ pui shiˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve naˍ naˆ k'awꞈ ma cawˬ le chi. Haˉ pui shiˍ chi teˇ maˬ 5 meˆ 10 hkawꞈ leh naˍ naˆ chi kaꞈ 5660 kiˉlo ve haˉ pui awˬ tehˬ peu ve chi mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'o a k'aw lawˉ htaˇ lehˬ haˉ pui shiˍ cheu cheu ve cawˇ hk'aw haˉ pui lonˉ ca tawˆ yuˬ leh cawˇ teˇ chi teˇ maˬ teˇ ve haˉ pui mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ haˉ pui chi a, 5600 kiˉlo, 7 kiˉlo, 8 kiˉlo naˍ maˇ cehˬ cheu hk'e te yuˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi hk'e teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ chi hk'aˬ hk'e te g'a hpanˍ k'ai cawˇ leh yawˇ g'a pa cawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a k'aw lawˉ yuˬ htaˇ haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve chi haˉ pui shiˍ hpehꞈ chehˇ a sheˍ mehˍ. Awˬ hoꞈ ha hk'e maˇ hpehꞈ la laiˉ g'aˇ cawˬ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve uiˍ la ve hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'aˬ hk'e leh haˉ pui chi g'a g'a dawˆ baˬ g'a yuˬ baˬ, haˉ pui shiˍ lehˬ sha shaꞈ teꞈ ve cawˬ ve k'o leh g'aˇ hteꞈ naˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma g'a hkanˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ la tuˬ k'oˆ hk'aˬ ma g'a cuˇ caˇ le yoˬ. Te shehˍ hpaˇ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ chi kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Pa gaˇ k'o a k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve, daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ, Michelangelo chi teˇ maˬ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui co hpawˇ paˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hk'e le hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ meh. Chi pa taw, na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, yonˍ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ hpawˇ lo kanˉ te maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e hiˉ jawˬ leh uiˍ la mvuh la leh pa la chehˇ le yaꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ pa ve te la chehˇ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ pa g'a tuˬ yawˇ laꞈ sheh hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ laˇ? Ve teˇ hpaˍ, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ teˇ geh ngaˬ hui k'ai ve hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha g'a taˇ ve nyi, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a hiˉ yuˬ leh g'a uiˍ la ve meh. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, chi teˇ maˬ lehˬ dawˇ law kuiˬ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha kanˉ k'oˆ ve g'a te ve, ka naˉ shehˆ leh hiˉ hk'aw Roˉmaꞈ 12 k'oˆ laˇ ve, pa haˉ cawˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ le kanˉ te gaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te k'o pa haˉ cawˬ ve chi pa taw chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ ca gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te naˍ baˬ teˇ maˬ nyi ma g'a taˍ nehˬ ve. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, peu daꞈ ve a shu nehˉ hk'e le maˇ shuˍ maˇ te puiˉ maˇ yaw puiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve meh. Kanˉ te gaˇ-oˬ chi maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi shiˍ g'a nyi fuiˍ g'a leh g'a yehˇ ve meh. Shu mawˇ taˇ yehˇ, nawˬ mawˇ ceh yehˇ k'oˆ ve, shu mawˇ ca htawˇ k'o pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ k'o nawˬ miˇ nawˬ hpawˇ hk'e ceh ve meh. Nawˬ miˇ nawˬ hpawˇ shu mawˇ ca kaˇ k'o pa haˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ ceˬ te k'o kanˉ te k'o chi teˇ maˬ teˇ k'oˆ ve, laꞈ sheh hk'e te maˇ k'oˆ meh, kanˉ te G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ ceˬ te k'oˆ ve. Awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha kanˉ te ve k'o nyi ma taˍ hk'aˇ yaw hk'aˇ awˬ ceˬ hk'e le g'a taˍ k'o, Liꞈ hpu awˬ shinˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e taˍ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ pawˆ le Liꞈ hpu maˍ ve k'o bvuhꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ awˬ ceˬ k'oˆ, chi teˇ k'oˆ ve awˬ ceˬ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ shinˉ hk'aw k'oˆ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi vuiˬ chiˇ aꞈ ve chaw k'oˆ ve meh. Chi pa taw awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi yawˇ a hkawnˍ a loˍ maˇ cawˬ, yaw gaˇ ve te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve a hkawnˍ a loˍ teˇ g'aꞈ ca leh, suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ taˇ leh te ve awˬ ceˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma g'a cawˬ cawˇ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ g'a taˍ nehˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ peꞈ laˇ ve awˬ bon maˇ heˆ k'o G'uiˬsha g'a ve maˇ jaˇ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to lehˬ, dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ awˬ leuˉ taˇ te. Chi nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ maˇ yuˬ g'a k'o maˇ hpehꞈ meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ. A shu yawˇ awˬ to g'aˇ hteꞈ taˍ nehꞈ, g'aˇ hteꞈ taˍ nehꞈ. Awˬ lawn k'o a shu yawˇ awˬ to chiˇ mvuh lehˬ pa haˉ cawˬ ve. Laiˉ g'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mawˇ yehˇ ve nyi a sheˍ. Ngaˬ chaw hk'aw lo hpui lawˇ hpehꞈ ve pa taw, mawˇ hawˉ hpui lawˇ chaw kaꞈ chehˇ gaˇ jaˇ, chaw kaꞈ chehˇ ve hpui lawˇ lehˬ, awˬ ngaˇ kaꞈ daꞈ maˇ heˆ k'o shu teˇ g'aˇ kaꞈ nyi mawˬ k'oˆ leh hpehꞈ gaˇ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ piˇ htawˇ mawˇ hawˉ k'o piˇ htawˇ yawˇ hk'a yawˇ g'a chehˇ ve, yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve nawˬ aˉ hk'aw mawˇ yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw tawˇ yaw puiˉ ve le, na na te puiˉ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ taˍ nehꞈ k'o, pa haˉ cawˬ ve kanˉ kaꞈ te maˇ g'a ve meh. Liꞈ hpu k'awꞈ yehˇ ve dawˇ kuiˬ ve ceh dawˇ. Chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Hk'aw pawˆ naˍ naˆ hehnˇ jaˇ le. Chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Taˍ nehˬ k'oˆ chi a shu yawˇ awˬ to nyi cha k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ ma te puiˉ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ, oˇ paˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ nawˬ shaˍ ve hk'e le oˇ paˇ chaw g'a te piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi a shu yawˇ awˬ pon maˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kanˉ te piˇ ve chaw hui awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ taˍ nehˬ leh yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve teˇ htehꞈ chehˇ leh yawˇ k'awꞈ shinˉ g'a tuˬ teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve taˍ nehˬ ve chi htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ te ve hk'a hk'e te ve leh ngaˬ hui dawˇ law cawˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ chiˇ taˆ laˇ ve taˇ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ nyi mawˬ leh kanˉ te ve taˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ leh kanˉ te ve leh G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh law nyi sheˍ. Chi k'oˆ kaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Lawˬ hkawˇ jaˇ ve chi pa haˉ cawˬ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ le le. Hk'e te leh G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Taˍ nehˬ ve chi teˇ nyi k'o G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ taˆ ve hk'a le, nehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ teˇ nyi k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ leh awˬ lawn chi nyi ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi g'a sheˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo taˍ nehˬ ve ceh maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Peu daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ awˬ leh ngaˇ ca nyi k'o, awˬ lawn k'o, teˇ to tiˉ k'oˆ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi chaw yaˇ maˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to chi teˇ maˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve chaw kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, sha k'ai paˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le peu daꞈ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ kanˉ te gaˇ ve chaw k'o teˇ g'aˇ le g'a haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Shu aꞈ haꞈ yuˬ maˇ k'o kanˉ taˇ te. Suhˍ k'o le taˇ te. G'uiˬsha kanˉ te ve chi chaw aꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve kanˉ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ viˉ awˬ nyi peu daꞈ ve maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ k'o, te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ cawˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to teˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Peu daꞈ jaˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve chi aꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ ve htawˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to teˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ lehˬ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ leh g'a haꞈ yuˬ ve. Paˉ cawˬ jaˇ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, oˇ America kaꞈ ngaˬ oˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le oˇ ve chaw naˆ chaw hpfuhˇ kaˇ laˇ chi kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve mehˍ. Nyi nehˉ Laˇ huˍ yaˇ k'o kawˇ lawˇ aꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, kawˇ lawˇ k'o nyi aꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'e cawˬ ve le. Awˬ baˬ miˇ kaꞈ pehˇ jaˇ. America chi chaw naˆ ve kaꞈ pehˇ jaˇ leh hk'e k'o chaw hpfuhˇ k'o chaw naˆ ve aꞈ nyiˉ ve, oˇ hk'e te htaˇ le, chi awˬ lawn kaꞈ pa haˉ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve maˇ jaˇ. Shu chaw ceh mehˆ oˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ chaw kaꞈ pa haˉ cawˬ ve, chi virus te laˇ htaˇ, COVID te laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, nehˉ hk'e ve hehˆ paˍ tiˉ dawˇ oˇ ca chehˇ k'o nehˉ chaw yaꞈ ve kaꞈ chaw heˆ laˇ g'a naˬ ve maˇ heˆ laˇ. Lehˬ chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a peu daꞈ ve aꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ pehˇ jaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi awˬ tehˬ awˬ na Southern Baptist Convention k'oˆ ve America naˆ ve leh hpfuhˇ ve saˍ laꞈ chi kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ sheˍ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na pa haˉ cawˬ ve chi, chaw ca te daꞈ maˇ heˆ. Haˍ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kanˉ teˇ geh awˬ moˍ teˇ geh teˇ te ve yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ kaꞈ hk'e cawˬ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ hk'aw ceh kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a chehˇ pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'aw lo k'oˆ ve, hk'aˬ ma ma yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ le, co ha hpawˇ lo uiˍ la maˇ g'a awˬ lawn k'o, nawˬ hui peu daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'e te pa gaˇ hk'a shuˍ lehˬ, maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve awˬ to chi teˇ maˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ peu daꞈ jaˇ ve chi g'a haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ la chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve chi teˇ maˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve lehˬ nyi ma g'a taˍ nehˬ leh g'a te ve, peu daꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, a shu yawˇ teˇ g'aˇ le le laꞈ shawnˍ g'a ve chi g'a yehˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ awˬ lawn k'o peu daꞈ pa taw le. Chi pa taw ngaˬ g'a ve chi yawˇ maˇ shuˍ, yawˇ g'a ve chi ngaˬ maˇ shuˍ le hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ bon peꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ lehˬ peu daꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ k'o bon hk'a dehꞈ maˍ, yaꞈ hk'aˇ teˇ le maˍ tuˬ maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw k'o hk'a dehꞈ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ, ga piˇ ve k'o hk'a dehꞈ ga piˇ, maˍ piˇ ve chaw k'o hk'a dehꞈ maˍ piˇ, sheh k'ai ve chaw hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ, shu ha k'aˉ piˇ ve k'o hk'a dehꞈ ha k'aˉ piˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ngaˬ te puiˉ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ meh hk'aˬ teˇ maˬ le chi g'a nyi g'a leh, chi awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh g'a te ve meh. Chi beuꞈ loˍ jaˇ. Laꞈ shawnˍ teˇ hpawˇ ceh yehˇ hehˇ jaˇ ve teˇ kaˬ kaˬ k'o, teˇ kaˬ kaˬ k'o teˇ hpawˇ k'o cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve loˍ ve, G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ-a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yaꞈ nyi kanˉ te gaˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a nyi g'a cawˇ ve shehˆ ceuˬ yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui to g'a taˇ ve meh. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ g'a na yuˬ leh uiˍ la ve meh. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma le. Hpu shi hpawˇ cawˬ hk'a dehꞈ piˇ laiˉ g'aˇ taˇ tuˬ. Ga piˇ g'a hk'a dehꞈ ga piˇ. Nawˬ te g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Hk'a daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ te piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve law chehˇ ve chi beuꞈ loˍ jaˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ le le G'uiˬsha kuˬ leh kanˉ te tcuh tuˬ G'uiˬsha kuˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi hk'aw hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te g'a cawˇ ve ngaˬ hui g'a hpanˍ leh g'a te cawˇ naˍ baˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha hk'aw lo g'a taˇ ve meh. Ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, ngaˬ ve a shaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hpehꞈ ve chi Yeˍsuˆ ve yoˬ leh Yeˍsuˆ ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'a henˇ yuˬ leh g'a uiˍ la ve meh. Awˬ laꞈ g'awˇ i ve shehˆ hk'awꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ htaˇ kanˉ te g'a ve, teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ kuˬ leh kanˉ te maˇ g'a. Hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ kaꞈ g'a henˇ g'a jawˬ leh kanˉ g'a te ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo te leh peu daꞈ ve haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ hteˇ lehˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hkehˇ chi aꞈ nyi laˇ sheˍ teˇ hkui awˬ meuꞈ ve shiˍ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo yaꞈ nyi peuˬ gaˇ ve, Oˇ Jaˍpaˍ miˬguiˬ leh Hehˆ paˍ miˬguiˬ poˬ aˉ ve taˇ kaˍ te daꞈ ve maw jaˇ peuˬ ve mehˬ. Caꞈ poˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, oˇ G'uiˬ sha hpawˇ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e te hpanˍ k'ai leh le mawˇ vuiˬ daꞈ ve. Hehˆ paˍ chi teˇ ceuˬ le te tawˆ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Leh te tawˆ ve teˇ ceuˬ pa haˉ cawˬ jaˇ ve hkehˇ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ ve hkehˇ chi oˇ G'uiˬ sha hpawˇ tcuhˉ laˬ leh oˇ Jaˍpaˍ awˬ gaˬ k'o hk'oˆ e ve maˇ jaˇ. Chi pa taw hpu chi ma piˇ kaꞈ chaw yehˇ maˇ g'a, k'awꞈ hk'oˆ e k'awꞈ hpui hk'awꞈ piˇ kaꞈ k'awꞈ sho jaˇ ve laˇ, k'ai k'ai laˬ laˬ te ve chi pa haˉ hpehꞈ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ leh g'awˆ baˬ kaꞈ g'awˆ baˬ ve, nyi ma kaꞈ maˇ sha te leh chaw hpawˇ bon kaꞈ shuˉ ve teˇ te ve teˇ pawˆ le le mawˇ hk'e te hawˇ daꞈ ve chi pa haˉ cawˬ ve. Teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh Jaˍpaˍ chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te le hkehˇ chi aꞈ k'awꞈ gu nehˉ nyi ve awˬ hk'aw lo chi kaꞈ naˆ tsuhˇ nehˉ nyi leh hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ chi hpu kaꞈ keu piˇ nyi leh suh kaꞈ keu piˇ nyi ve. Hkehˇ chi teˇ maˬ ve 50 baˬ ve chi beuꞈ 5000 taˆ la ve awˬ hpfuhˇ. Awˬ tehˬ ve awˬ lawn chi lehˬ kintsugi k'oˆ ve chi leh laiˉ g'aˇ oˇ hk'e ve mawˬ htaˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Hkehˇ kaꞈ yehˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh aˉ hk'aw ceh teh tuˬ awˬ ngaˇ daꞈ tuˬ hkehˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ leh teˇ g'aˇ k'o hkehˇ cho cho kaꞈ yuˬ la leh oˇ ve g'uˇ suhˍ hk'e te g'awˆ baˬ piˇ ve hkoˇ e piˇ tcuh ve le. Hk'e te chi teˇ k'awꞈ gu tcuh ve hk'awꞈ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ ve te la ve awˬ tehˬ ve awˬ lawn mehˍ chi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve laiˉ pawˆ k'o chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Hkoˇ e ve maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ, yaꞈ jaˇ luˬ jaˇ hk'aˬ hk'e te gu g'a tuˬ le. Laiˉ g'aˇ k'o a shu yawˇ to nyi cha jaˇ laˇ-oˬ yaˇ. A shu yawˇ to ceh kaꞈ yaꞈ taw jaˇ. Shu a kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Laiˉ g'aˇ k'o te yaꞈ aˉ ve awˬ lawn ponˬ aˉ ve cawˬ k'o chi beuꞈ kaꞈ maˇ kaꞈ gu maˇ haˆ. Leh chehˇ a piˇ ve hk'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ kaꞈ yawˇ awˬ lawn haꞈ yuˬ tuˬ haˍ jaˇ chi pa taw faˉ ve ceh hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, G'uiˬsha a shu le. Ngaˬ hk'aˬ ma naˬ, hk'aˬ ma cha, hk'aˬ ma luˬ ve sheˆ ve, hk'aˬ ma maˇ te puiˉ ve hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ chehˇ ve yoˬ. Leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve te laˇ g'a ve mehˍ. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ g'a kaˇ chehˇ ve hk'aw kaꞈ chehˇ meh k'o, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha kanˉ te tuˬ kuˬ laˇ chehˇ ve yaꞈ nyi g'a kaˇ ve, hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ sheˍ laˇ g'a hk'aw nyi peꞈ hkoˇ k'ai naˍ maˇ sheˍ. Hk'aw kaˇ htaˇ naˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ lehˬ mvuhꞈ hko te paˍ hk'a shuˍ shuˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ heuˆ gaˇ k'o te g'a ve nawˬ lehˬ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve jeꞈ nehˆ hk'e ceh. Awˬ chi g'a kaˇ ve hk'e teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh a k'aw lawˉ G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ taˇ piˇ leh chi teˇ hkui gawˬ leh teˇ geh chehˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve kawˆ leh hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'awꞈ piˇ leh na yuˬ teˇ geh nyi ma gawˬ leh chehˇ laˇ sheˍ.